Jɔŋ Diŋ Ajek. Kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n në ye kënë yic, kɔc wut Abɔdit, kɔc Kon Jëlë, ku ya kɔc ke Makuac, kek nɔŋ Cuti, ku wek ëbɛ̈n, wek kɔc dït cï bɛ̈n ë kän yic, we ca mɔ̈ɔ̈th. Ɛn bïn wëlkï abï lik, lanu, lan wär wun ɛn, ɛn col cath ke juëc kɔ̈k cït ë käkiic. Ku jal lueel an, bï rɔt dhil dhiël në kän yic, lanu kënë athiekic arëët. Ee piööc, ku be ya piööc tik, ku be ya piööc de akïm, ku be ya piööc de akïm de mïth, ka ŋuan aa ka ke kënë aye cɔl thiekic. Ku kënë, ee yen ke can them bä dhil bɛ̈n. Ku wɔ de ruɛɛi ɣok në lɔŋ de malɛn, ku wun acï ɣok ceth ë ciɛɛŋ thiɔ̈kic arëët, lanu acï luui në yacök në SPLA yic në ɣɔn juëc. Ke ka bï lueel në ye kän yic, yïn Kon Kuɔl, ëköölë, ëkööl thiekic arëët. Ku kë cie cɔl thiekic arëët, ee General Mabil Awaar, kën man Doctor Cuti, aa kek acie kën acïk cɔl thiekic. Acï piɔl ë piööcë mɛnh nya, bï kuaath from primary school agut bï la university, abï bɛ̈n ke ye graduate, ke ye medical doctor, cï man en tïŋ bï en medical doctor. Wään abï bɛ̈n yök kë cie kaam kë cï tëëkic. Ku kaam ë pan yï Cuti, ake ke bï ë të cï kek en bɛ̈ɛ̈i thïn kan. Kɔc ka lëu bï ke leec arëët në kööl cït ëkööl. Këde rou, të yan jam thïn ëbën, ke jiëm shabab, wɛ̈t piööc aya cɔl thiëc arëët. Lakin kë cï Diktor Cuti cï looi në yeköölë, acan gäi. Ku kë cɔk gäi, aa ka juëc cï kek looi në pïïrde yic cï ye tik baai paande. Tiɛŋ raan mïth wënkë amuk keek ke Nairobi, ku Nairobi ë paaril arëët. Ku ŋoot ke deet piɔ̈u, abï thukul abï tiaam. I have never had an experience of a human being so capable of multitasking. Raan ya multitasking, raan kë riëëc jany en, lɔk ciep tony tɛ̈n, lɔk wec piny tɛ̈n, lɔk ler meth amäämic, lɔk loi ŋö, ku lɔk ka ke lek nhïïm kedhie. Akën kɔn yök kë cït kënë. Fa Diktor Cuti, të nɔŋ ɛn a living example of multitasking. I try to multitask myself, and aya them man kë riëëc aya jany en. But kë cït kënë, de ke ca lëu yic. Ku kɔc juëc de ke lëu yic, akuɔc keek. Fa yïn, Doctor Cuti, that's your first success. The fact that you have multitasked raising a family and also pursuing education and also showing leadership in your community. Ee kënë ee kë thiekic arëët. Ëköölë, an jam raan thiin dɛ̈ from my family. Go lɛ̈k ɛn lueel, ë rinyduɔ̈në, awïc cä käŋ ŋic abäk ŋö, abäk käŋ ŋic wädï? Dek wei, wei cï raan leer në pɛɛny en. Luel awe cak mathematics ŋic, ŋic ke physics, ŋic ke chemistry. Rindun acï raan leer pɛɛny. Go luel eeŋö? Go luel, tiŋda, yï tïŋ switch de kahraba ke run kudi. Ku yen kïn adhiëth kɔc kɔ̈k wok da yen switch. Mïth yï wun jam tɛ̈n, mïth yï cuti kën kuɔɔt. Aca ke observed carefully when they were making speeches. Kɔc ke bï lɔ pɛɛny nyin kakën. Abï lɔ pɛɛny nyin because anɔŋ të cï wun raan kɔn aa käc, ku anɔŋ të cï man raan kɔn aa käc. So, keek, anɔŋ a launching pad, anɔŋ a platform where they can launch themselves into the next orbit. Acï cït wook. Ka yïn, yïn Madam Chuti, continue to build the next generation. Inspire more women. Make more doctors from your family. Paan cïn yï thiaak thïn, cɔl nyïïr juëc cɔk ke thök university, cɔl nyïïr juëc cɔk ke doctors, cɔl nyïïr juëc cɔk ke engineers. Ee kënë yen ka bï ya your legacy more than anything else. Ee bï paan cïn yï thiaak thïn bïn kɔc piëc thïn. Ku na le bɛ̈n, le ya piööcdun wok kuɔɔt, ku ka cï be cuaar, acïn raan dɛ̈ be ba bɛ̈i paan Meliŋ Rɛɛc, ke piööc ke lɔ tueŋ. Ɛn cï piɔ̈u miɛt wai wën yɛn tuaar ëtën, aye luel ka tuaar thɔn, because mïth acï lɔ thukul yic, cï piŋ apiɛth na cï piŋ apiɛth ke wɛ̈l piɛth kakën. An kɔɔr thon ku biööi bï ke lɔ ka tuaar në kɔc dïït cï döŋ baai. Ku ka cie bï mïth ala bɛ̈ɛ̈i bei thukul yic, acan bï ke bɛ̈n lɔ nɔɔk cök. Ë kakë aŋoot ke bï ke pɔ̈l. Education ee yen ka bï kɔc lɛɛr tueŋ. Wek ca leec arëët, wek kɔc tɔ̈ tɛ̈n ëmɛn käu, yïn Madam Diktora Chuti Mabil Dawar, yïn ca leec arëët for your achievement, ku achievement dun kän abï more young women in South Sudan and in this community abï kek inspired, acan bïk ambition, cït ambition dun kän, bï ke dhil them, bï ke käär. Acïn raan lɔ tueŋ kë cïn raan ye käär. Aliu. Man yïn mïth tïŋ ke ɣɔ̈k lɔ cuëëc ɣɔ̈k tiɔp. Because awut aye ke tïŋ. Aye raan cïn kë ye tïŋ in nature, ke bɛ ya käär, ke yïn cï lë bä lɔ tueŋ. Fa kë cä looi në yeköölë, abï kɔc juëc abï ke käär, abï nyïïr thii kɔ̈r abï ke käär, abï tiiŋ dɛ̈ cï thukul de tem kɔ̈u cï man wën cïn ye lueel abï käär, ku kënë abï baai abï lɛɛr tueŋ in the final analysis, wek ca leec.